Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша ваийтачу хенахь, хьадис ду-кх, АллахӀ Ӏазза ва Джалла лаьттана тӀе хьаьжира ша. Лаьттана тӀе хьаьжначу хенахь, Ӏарбо верг, Ӏарбо воцург, шадерш а шена ца дезабелира шена уьш, аьлла-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла, ширкаш даржийна цара, Ӏесалла яржийна. АллахӀан Ӏибадат деш болу нах кӀезиг хилла-кх пайхамар ваийтте хьалха. ТӀаккха ша царна пайхамар ваийтар нийсо яхьаш. ХӀинца оха заманга вай хьаьжча. Цундела пайхамарс ма аьлла: «بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ». Хийра долуш дӀа а долуш дара ислам дин. Хийра долуш иштта юха а дерзар ду хӀара. «وطوبى للغرباء». Декъало ю и гӀураба нахана, нахана дуьне тӀехь болу дин ца диллачу, шайн дин тӀехь лаьцна болу нахана ма декъала хир бу уьш.